apoio ba kaira la Sanana Gusmão e a eleição parlamentar Tinané aumenta ba bebek. Iha kaisidu munisipu Bocau Egas Ermelindo Guterres apela ba nyamaluk deficiência matan hamutu kriun sanulur sing hatresin iha teritori nasional atu fu apoio ba kaira la Sanana Gusmão iha lorong dua nulur sing ida fulan mayu Tinané. Hawa pelu ba malu difusen di Timor Lor Satoma kita hot-hotu ia 2023 21 de Mayu kita mai hotu hamutu kaponana lori partir SNRT iha manan iha asuluta binti 30 lai 41 kadera atu abonana saeb patuku iha Palácio Governo, Lori Povidane Pa Oi, Lori Povidane Pa Morestia, Lori Dificente Pa Morestia. Obrigado, Pará. Movimento Ramete em Juventude Caibada, Macassai, município Bocau Mos, ratou o seu apoio para Cairala Sanana Gusmão e a eleição parlamentar Tinanem. No amimos lá e a intenção atu. Somos partido selo, mas bem, amigo, colher, mamaru, kata, tem que hilir um líder visionário e a interesse nacional líder, bebe as atu, halo, mudança para raio ao povo idené. E a tinantolo bakoto, acompanha e a mídia social e a fatfate, quando o povo enfrenta crise, hamlaha, crise financeira, inundação, lá e a líder líder, mas a pesi ban ni povo, oli, hana, oli amaras, sirani matambe, oli loke sapeo basira, oli sai, sira iha gelar, mebe, amiso hari ni ma, leader, karya la sanana gusmo. Hatam ba suporta husi apoiante sira, sekretario geral partido SNRT Francisco Calbarilai, husu atula bel haluha vota ba kaira la sanana gusmo, tamba sanana hanesan aman doming nain. Dia 21 de Maio, kita haluha. Ini hadomi abonana kai? Hadomi. Tamba abonana ni simbol hadomi. Simbol domi. Ba povo toma ke Timor toma ke. Apoio ba kaira la Sanana Gusmão, roditur hikas iha Palácio Governo ne, apoiante sira hato iha konsolidasaun partido SNRT iha munisipiu Bocau. Zimi Fernandes, Juvel de Costa, GMN.